Rov qab los rau na. Thaj peb tshav thiaj li tsis thaj peb tshav tsis tau tsom thiab. Nws zoo yam tej dej koj haus mus ua qais tuaj na, nws tsis muaj qhov yuav kom nws kaus kaus yus tej siab tej ntsws dua. Yus cia li ntuav cia li npej de, yus zoo yam tej nyuj zom zaub ntawd na. Tab sis mas tom qab no ub txawv ntev deb. Tham muaj zaj kawg li no. Tham txog qhov no mas haus npias ib hmos muaj zaj kawg. Kuv thiaj luag tau liab tsis tsev. Tshuav me me, yog txawb nqa lawv los. Peb cov nag hmo niam qaub, qaub nag hmo ces pom, pom cuv hua, cuv hua thiab nplooj ib nyuag qau zog. Cuv hua mas yog ho ntau dhau. Nraud los ho nraud, nraud los ho. Tsam no ces kuj yog tsam kawg thiab no yom. Kuj yog quaj tsis tau tab sis rau rau. Yog tej ko yam ko ntawd. Mus tiav ib tsev ntoo no yog suav. Rau tom li plas tej ub kuv ntsia. Plaj xwb. Tsis mas neeg nyob ces yog tus kab ua ces yus paub ces yus poob tsis tau. Tsis plaj xwb, tus quaj teb nkig mus tseem nrog txaus na. Lawv twb dhia kiag lawv tsis tau na qhov no. Rov qab los dua na. Kuj yuav nqi xeb sab tod thiab. Noj qab nyob zoo nawb. Koj tsis tso yom, a hais no txeej tas. Koj tso thiab. Tsis nkaus, haus npias no mas qaub zog tas zog tsis muaj zog. Kuv hnov tau tias ib ce tsawg tag. Kuj haus tsis ntau thiab tab sis yus txhua txoj qhov tsis txaus ces ua rau yus tsis muaj zog. Yog peb yuav xaus li cas na, li cas los peb cov Hmoob los peb yuav xaus. Tsis txhob tias nyaj Peb xav tej zaum yog cov mus tsev ces mus thiab, cov uas tsis mus los kuj tseem nyob ua toj na. Ces nej cov uas saib nej kuj pab mus caum ntxiv thiab na yom. Ces wb yuav nyob no saib lawm mus ti xwb na, tej zaum wb yuav tsis mus. Dawb kawg, qab thaim dawb kawg. Qab thaim dawb. Yog ua kom nws lub koob tshiab aim li no. Nyob zoo lawm, kho siab yim xwb. Tsis paub saib nej puas kho siab li peb. Hnub no ces peb txawj kho siab. Pab lawv mus qhov twg yog tias lawv ntiav li ib pom tid no ces mam li rov qab tsom tsom ib thaij kiag rau tid na, ces kuv tsom rau tid. Wb nyob saum qaum tsua na yom. Nws hauv ces li 10 tawm mev los 20, 15, 14, 15 mev. Ces lawv tuaj mus sib pib ntag. Nyob saib los. Ua, nyob no ntsia hauv yuav tsaus muag li os. Nyob no ntsia hauv yuav tsaus muag li os. Ib teg ntxiv kom kuv teeb tshaj tso mas. Ib ob peb. Lawv yuav mus tom kuv. Lawv, tsis muaj wb poj. Thaij kiag thaij kiag tso. Xav, koj tua los tau, koj tua tau thiab. Tam sim no ces kuj yog lawv tshav na. Yog tias lawv hu mas mus, yog tias lawv tsis hu ces tej zaum wb yuav tsis mus na. Lawv cov mus ces na. Pais na, pais tim lawv laib mus kiag los xav tias tsis laib mus no tab sis pais kiag tim lawv thiaj li lom zem na. Yog, koj nqa lub kaus ntag yom. Ib yam. Ua cas lawv hais tias kom wb txhob mus thiab na? Paub tias tim no lam lam cua tsis xav mus cas. Peb ua mas, peb ua tod wb ntaus ka lam na, wb ntaus ka lam na wb dhia qhov nyab mas los xiav ntawm qhov do. Li ntawd na, cas muab koob tua rov qab los dua, ib sij tua ib lwm ib sij tso ib lwm xwb, tua kiag tsom kiag dua xwb na. Vim rau qhov tias tej thaum ces yus thaij lawm no ces tsis muaj tus tuav koob, yus lub koob no ces yus thaij yus tsham lawm ces tsis muaj tus tuav koob ces thiaj yuav tau cheem tas li na. Ces lawv ho tuaj ntej tom no, tab wb hais tias lawv qab tuaj no ces lawv qab tuaj no. Ua tas lub tid mas lam lam cuab, mas lub no laim tias no xwb. Teb dhia koj tais kiag tus pw nrad. Cuam dhia mas tej yus dhia mas ntoo kaus tas. Cuam lawv txawj txawj, lawv txawj txawj yog lawv lub cev os. Koj tseem txhais lub koj thiab ces lawv. Nej sim mus dhia lub qis qis thaij ib tsam ntsig kiag mas. Sim thaij lub qis qis. Yog neeg ua es no ces yeej dhia cov qis no xwb tau. Tom no ib pliag zoo no saib. Tus fais ces tsis laib lawm na. Cas neb tsis ua es tig ntoo. Koj hais cas rau kuv no los? Koj hais tsis rau kuv no. Koj tseem, lawv muaj nyiaj lawv tsis tshua teb yus kav liam. Lwm hnub yog tias yus mam rau rau siab seb lawv puas teb yus na. Lawv tias hais lus tsis teb no ces lawv yog tias tsis hnov xwb, tej zaum kuj tsis hnov xwb. Lub nram koj ces